Dammi i bacetti, dammi tanti bacetti, mi dai bacetti amore, mi dai un bacetto, dammi un bacetto amore, mi dammi un bacetto, c'ha fame, vedi come fa, c'ha fame lui, c'ha famissimo, vero amore? C'ha fame piccolo, vieni qua, vieni qua, vieni qua, ne ho tante immagini, vieni qua, c'ha fame lui, vero amore? L'acchetto c'ha fame lui, c'ha tanta fame, vero amore? Oh bello stesso.